Puilano chini media rokno belai kheno hambai tei jotono sari kaham. Ani chwng tini oro press meet khaina phaimani hinkhe chini lukurokni bagwi belai kaham koktwma twi phaimani. Ani logi o tongo chini TTAADC haphangni Honorable MDC, borom gwnang Advocate Debojit Tripura. Yang bo tongo tei khoroksa chini TTAADC haphangni Honorable MDC, borom gwnang Sodagar Koloi. Puilano chini TTAADC haphangni bwkhaktwi kaham koktwma tei chwng bubagrano belai kheno hambai ma rio, tini omo hai sujugrok chwng chini lukurokno rima mani bagwi. Puilano chini oro kaisa koktwma sopaijak. Baichung Bhutia Football School ni wngwi chini hasteni je thwngkwrwngrokno borokno tlangwi thwngkwrwng kuk swnamnani bagwi borok kaisa chwngno sep rwkha. Aboni bagwi chwng TTAADC haphangni Sports and Youth Affairs Department bwkhaktwi omono chini thwngkwrwngrokni bagwi kaisa saklaimung. Joto chini sub zonal bwkhaktwi chwng khorokchi eba 10 jona khlaiwi chini thwngkwrwngno tubuwi chwng oro phainai 24 tarikho TTAADC o chwng borokno select khlainai. Aboni yagulo 26 tarikho hwnkhe chini oro je sopaijak Baichung Bhutia Football School o team rok sopaijak, borok phai aroni je players rokno borok nainai, borok bwskango borokno kwrwngkuk swnamna bagwi borok select khai tlangnai. Tei borokni umor eba age tongnai 8 bosor tei 12 bosor. 8 bosor tei 12 bosorni je thwngnani interest rokno borok tlangya khe borok future o football thwngkwrwng swnamwi borokni career rok swnam mano tei khlai borok select khai tlangnai. Aboni bagwi chini officially TTAADC haphangni Sports and Youth Affairs Department bwkhaktwi chwng joto sub zonalni sub ZDO rokno koktwma rohornai. Borok obono je phuru borok player select khai rohoro, joto sub zonalni player 10 jona 10 jona select khai rohornai puila swkang. Aboni yagulo phainai 24 tarikho chwng TTAADC haphangni bwkhaktwi chwng borokno aro select khlainai. Aboni yagulo tisa 26 hwnkhe o monthni phainai 26 hwnkhe aro chini Baichung Bhutia Football School ni hoite je team sopaijakrok borok select khlainai. Tei borokni age proof ni bagwi bongni birth certificate tei Aadhaar card logi o tunani nangnai. Hambai. Tei 12 bosor o boyos no tlangnai. Chini bwskang to bono tini chini to TTAADC haphang uansukjak tongo. Chwng abo next time o chwng bono saklai mwnai. Chwng o je TFL thwngnai rok bagwi chwng tamo initiative nai tongo abo chwng ulo press meet khe chwng sajaknai. Hingke chini Khumulwng ni stadium o no obo selection wngnai. Abo chwng puila hingke chwng je sub zonal hoite je phaimani yagulo 24 tarik hingke chwng oro TTAADC ni haphang bwkhak twi chwng aro selection khainai. Aboni yagulo 26 tarik hingke je Baichung Bhutia je team phaimani borok je chwng select khaijakno borok tisa naiwi akoi borok tlangnai. Total bwswk? Total hingke borok abo selection khaima policy, mane kaham khe to borok kwbangma tlangmano hingke je bong bwkhani mote hingke to borok mane bong choose khlaina, bo hingke chwng all in all chwng TTAADC ni wngwi chwng 10 jona 10 jona khe chwng choose khaina hagranai. Hingke tabuk protek sub zonal ni 10 jona khe wngnai? 10 jona khe chwng hagranai se. Tei Tripura ni baire o tlangnai? Baichung Bhutia School o borok tlangnai.